Des voies romaines coulent dans mes veines. Des hordes de légionnaires envahissent mon corps. Au col de Panissar, j'ai la valve pulmonaire qui s'emballe. Les fils de Rome hors d'Italie se passent volontiers d'un lit pour se faire sucer le long de la Via Domitia. Voix du conquérant à la froideur rectiligne qui s'enfonce sans répit dans le cul des jeunes filles venues d'ailleurs. Posez-la en bornes milliaires, en machines à sous, dont les canalisations en plomb intoxiquent Narbo Martius, qui transporte du carburant aux riches villas romaines. L'Espagne cultive son raisin, et la Grèce lui propose ses lignes graphiques. Amis archéologues, armez-vous de courage, avec du goudron, et broyez enfin les os de ces hommes nouveaux qui se prennent pour Néron, mais qui n'ont pas le courage d'incendier la ville sur la montagne pelée. Nous obligeons à baisser la garde. Bientôt, ils feront tomber nos glaives en souvenir du temps où nous étions centurions, nos tuniques et nos cuirasses empêtrées sur ce chemin de liberté. Dans le chariot chaotique, nous avons frôlé le mur pensif qui s'est réveillé. Il a interrogé la bête bleue qui s'est mise à rire de cette Olympiade d'un nouveau genre en nous lançant son javelot. Des voix romaines coulent dans mes veines, transportent des troupes hors de mon corps, en me laissant un sentiment amer et de dégoût. Tu me demandes, tu me demandes, tu me demandes line, tu me demandes line, home, tu me demandes line. Oh nine, tu me demandes nine. Oh nine, tu me demandes nine. Tu me demandes nine. Oh, tu me demandes nine. Tu me demandes nine. Ah, pourquoi? Tu me demandes nine. Monte ton maillet, monte plus haut, ton maillet. Tu me demandes my, tu me demandes mine.